Dale, show de bola, galera. Bem-vindos, bem-vindos acá, todos, né, pessoal? Pô, demais, respirando. A gente até combinou de falar devagar aqui, porque, né, falar espanhol e português. Cara, me diz aí, como que começou a banda, como é que vocês se conheceram? Como começou a banda, como lo conociste? Es algo bastante familiar, digamos. Somos amigos hace mucho tiempo con Santa, mi amigo de hace muchos años, mi hermana, la mujer de Santa, y Martín es amigo nuestro. Así que, bueno, en el año 2011 arrancamos con esto. Nos juntamos a hacer algo de música, a hacer algunas canciones, y bueno, con el tiempo. Tuvimos la suerte de poder grabar un demo con el cual recorrimos toda Argentina. Pego un mic en la mano para poder. Ya, recorrimos prácticamente toda Argentina y bueno, tocamos con muchas de las bandas más grandes de allá, de Argentina. Y bueno, hace 3 meses pudimos venir por primera vez acá a Brasil. Tocamos acá en Porto Alegre. Y no, el hermoso lugar, hermoso país, hermosa gente. Y, bueno, bueno, tuvimos la suerte de volver ahora. Y como dijiste, es la segunda vez en Brasil, ¿eh? ¿Y qué traer de nuevo en ese segundo tour también?
drummer, baterista. es la novedad, digamos. Y bueno, estamos preparando algunos temas nuevos que son los que van a ir en el primer disco, que va a salir en los primeros meses del 2014. Con esto de cambio de formación, a lo sumo se estirará hasta mediados de año, no más de eso. Con el cual, bueno, tenemos la esperanza de poder volver a Brasil y hacer otros países. Tenemos fechas en Chile, Bolivia, Uruguay, y tenemos muchos planes de ir a Europa, de llegar un poco más al norte también. Y hoy vocês vão tocar no Eclipse, né? No Eclipse Bar. Esta noche estamos en Eclipse Bar, que ya estuvimos hace dos meses. Y bueno, traemos algunas canciones nuevas que van a formar parte del disco. Tenemos algunas sorpresas, un show diferente. Para el que nos vio, se detenga de nuevo, y el que no nos vio, les gusta. Dale, dale. E tem também no final de semana, tem amanhã, e depois de amanhã também, se estivesse, o pessoal vai poder acompanhar também na nossa página no Facebook. Então, vamos de mais música? Vamos tocar? Dale. Thank you.
Muito obrigado. Valeu, galera. Muitas graças. E algumas dicas de agenda cultural para o final de semana. Hoje acontece na Casa de Teatro, às 23 horas, a festa Cadê Teresa, com DJs tocando o melhor do som Brasil. A banda Domínio Público lança o EP Democrática no Teatro Glênio Pérez, às 20 horas, e a entrada é 1 quilo de alimento não perecível. Sábado tem piquenique noturno na Redenção. A partir das 7h30, o pessoal já pode chegar, levar sua canga, e mais o que tu quiser. Mas se liga, muito importante, reservar uma sacolinha para levar teu lixo embora, hein? Tá? E no domingo acontece a 3ª edição do Comida de Rua, que busca democratizar a gastronomia. Rola na Rua da República, em frente ao Pão dos Pobres, a partir do meio-dia. A gente encerra o radar por hoje, A reprise acontece a 1h30 da manhã e também na íntegra pelo youtube.com/tvepublicars. E a gente fecha todas com o clipe da Apanhador Só, que lança um álbum numa vibe muito mais incomodante, como eles mesmos falam, com muito mais ruído. É a estreia do Mordido da Apanhador. Abração, galera, valeu, ótimo final de semana.